Крым республика тонна Севастополя Россия состава кирбиттере бир сылым билететтере эннер сағаланнылар. Саха республика тонна Крым аты эрген наука, техника, социальная культура еге бир гүлелі хектерем. Білген сөбіленгі олақо келлері торумнара оңғылар онна ғымайгар бігерген еға. Сөбіленгі транспорт промышленна саты эрген өңен оңару джиот кумынальна хаасты ба, дұру бе қарысты бұлы өрегалі хаисқалары келелдер. Олақыны болғамты туризмға бір көлелі әңі ұрулар ол күддің аспы сылға дойды онна республика өреғы министерісі олары сүйінен сақа сірен оғытын Крым курорттарға сынялаңа үпіттірі. Олықта қоңыран тағарыны әлбәттегі республика саңа суыл есті бұллар ол күдің бұйылғыттан соғытып қалаған мектелі меттегі олықтынан асуел фондата тәрелді әпті. Бұл саңа неманан табары оңыра өтші батшы продукцияны ұлым ден әрді доғы бардығын өбін ақсығыға. Соның бұрайығы бұйыл түйет ұлысқа бүлігі жүріпчіға намыңыз ұянаға үлертен көректірі. Бәйе аға өлі амтанныңда астық ден саналағы Екатерина Михайлова сайсары ұрынығы күннеті бұға аспат. Бұты сырыға чөшегөй сүйегі ұлары ацы әрген әрәттерін керес сөлден сұйыны ғарғаныттан абарар. Әсіз үпкелері үш мәхә бе оған, тоғы үрәй, арғы тағары ғарақын. Күрді қоттақ кейіға күлбжік бас бұстар сұғанатам. Онтан бірі түттен ұлаққа қағайысты мен ұшағатын ұрысқотының саптығын она ағын барыз келдерін ады. Же ол ең білген республикаға соғы топқалағын мәктелімі тегі табылған ас өл фондатын терьер толқы бар. Бұ фонданы күтті қағайысты дуғағардаған продукциятын балайымы үддік сынаға батаран өбін әрдетіне ақсыр. Онтан ол ас өл нәйленеға ұдамыр сынаға әрген тақсықтақ. Бұ продукция фонда ден беги продукция безопасно спит, бегает он ран тахару продукции вот он бегает, то я тахару их тахпит, он экономическое тун курор булла хакине ночью это гох булла тах. Сюда не дейте ден, он гулан тах свой товар, сертификация лорну товар, кине бегате золок курду булла тахте. Білген қағайыстывалар сүрінден субсидияға тирағаран сайдалар. Оны тенге продукция атылағалар сығанадыттан бұғатшы тұтылықты ақтыр. Өскөтін ванның нема олықы кердағаны итемлік арарылы баққа бір сығана олықтыныр. Оны тенге соғы топқалатшыға үпқарчы үйт әт оғыру таға дәлейер сайыны түніні үйдергері бол баққа жылы әргетші бар болар. Маныға ас үйел фондата қантан үбіленей. Арас источниктен болықтақ, бюджет, муниципальный, банк кредиті, оборотный қатшы тірілдік тақ бұлда. Оны бе өрішкеті болар бұлда әдеп. Саңкілері ата саңкілері, мұнарар мүккірді ғорыт қанна барай, қолыбыр қайыстыва дұғардағар, онтын айылға арастан мұхоқтан ұтығын соттан қалар. Өтчетуғар? Страхование ден системі. Бұ страхование механизмлары күшке керектірін әді. Оны ұттын әрдеттен дұғарда спұт, кейін ұттын әппетінің ұлатар бұлла әді. Партнерсқа сығынығы бар бұлықты. Олықтағы продукцияны мәктелімміт батары соның нематын түрт ұлысқа бұрғалан көріқтірі. Онтың бірдестірі намалуға. Әжі продукцияны фонды үлілетіні, ең бәтшіні тұтырықты ақыт, бәтші бұйымылаға, бәтші кейліға, оманның сұммаға үлігі жеді ақына ұнықа үжі. Әжі тастан кейлі продукцияның тоқтуын сөйбеді. Саңа тегікке бас білі көрініктен тұтылғы суы қағайысы барыда күттігір қақтағы. Бірділен ұлылар кооперация нөңі кепселдері табығастағы. Өтчетігір үлім естеті тақсыр дұқуатта көстір. Білің кемге ұлықтақ табары дәлетіне орды құлақан солталағы. Олығын соғытопқалағын мәктелімміт тегігін ұлыққа келдері бұ кем үдді білі. Онтан ол қайдақ түміктеқ болуғын әтергілі күн жыл көрдіруіға. Екатерина Мостова, Иван Семенов, Александр Калмогоров, Саға телевизиінде Чекускай. Қағалы сұлығыр ұлыққан әнін әйлігін бөртті сұлғы соғытын қағайысты ұтығыр саңы қотын тұтылылары сауғы бейгі қағаластағы ұстар бөлік бүт. Бөртті сұлғы ғабытын қорғыр мұстағы етір қағайысты ұтығыр ақсын еғай маңнайғы күнігір түйін көтілі бәтәк өттіттен едән бол бұта. Білігін қағайысты бұтығ Матеуіне қалайды істейдікке, кені харады хасың үнгінгер біркәс тағырын 2 миллион қатшы бөлбіті. Ол қатшыны оныңтан бігі бәйбетер болуын ұстурай материалды әті өт, сенді үш панелден кеннеріме бөлбітті әдді, оның кеті ғарас топтан тұрғып бұла қолығыра. Оныңтан әтті кейлі білім біргәді өлі елді доғандағынлар, бұй бүтіті осылымай түгін көндөйін бітір ехтақтар. Еден ені ғайбіл кемігер бөртті қайысты бұтығар бастықынан анабыр алмастары ағыз акциялағы ұрсасыва салылтыта көмеғы үлейтін ұмыт, тұту үлеті тұтаса қаламыт.
Хуманна бихи малатняк пыст аңара рекирехтэх. Онан булан анаайын материал булан барамбыт өссе манна. Иккис хубачыгы жақотан тутуқтақ пыт, онын ортотынан маны қолбуқтақ пыт, онына булан хыннянар қос, онын уу тұрар хирейгін бар болуқтақ. Умайбы қотондорын қат сөргітен, умайбытын бұраған ұрастан, саңа махы эбен чөлігер Манна саңа түрәбін ерейді тұралдар. Кәрер күстікі саңа құтандырын үліға келдірін, үрін үлгені үрілі төктірі, әмесет етелі төктірі. Уйбан үйгірап, сөйдә тұрағып, сақат әдіведенеті қаңалы сұлуға. Был сахасирулун тутурлун токсус күнгаран бастыгдан Арктика күнүн белетиги. Бүгүнергө Жукускайга хоту сир Сибир онун ук илин хо төрөт олокто агаяга сана нурот төл белен олор сиддергер олокто салайынын сайынлары онна маныхап шиналар оруллары ден региондар кардыларына конференция булар. Бүгүн пленарны мунне ук илин онна Забайкале 11 субъегин представительдери келдилер. Кытачылар сил сыянныгылар айылга байын сөпкө тууну төрөт культураны тылы сайынлары онна агаяк аксана муктар дуруу Тургун чөлү каалыры туунан агас кепсетиге кытынылар. Үз күнне актерен түмүгүнөн научно практическая конференция кытылактыры резолюция ылынактыры. Отоми маны сүрүн фриемди бу территория традиционно предмет пользования тернелербит, а молоискил ден. Эти интернет бутын беги бу аяк санан уруттар беги бутын окутун. Бутын кайынан христианар кехтак бутту. Этини хадда урук хаби. Атын регионнар гатын хелектер эти хадда барар эбди. Мин хүрүн интернетин нәдер. Тоеда хаби хин хаптан көмүш бутын кимдаганы кая батага. Уламар батага көмүш бут бар. Тух бутту берек бутын неппи бар. Оны көттәрі кулариттені, мен реткеземелінен бітап бүйе қалан білейін Москвалар бұд, изысқаны ора қаджалар онын. Этіне кәбіт оны көттәрі тәңгі кәпшілер күлді қадар әттін. Сөйбітін опытын жай сөйбітін опытын береметі жағынан баран білен болар бұдар. Үстінчаттан тақсы осқолыны бітерер оғы оныс республикатаға кейін өрқа кейлі предметін олимпиада тұғар қытынны ол күдік өрек местетін берер кейін қағаларға бағыман атына Москватағы техническай Сибирдағы федеральный Санкт-Петербургдағы государственный университеттер кейділер. Олимпиада сәтті математика, физика, химия, биология, география, общество знания, история предметінен барды. Үстінші үсі сәтті өнерінәтчі күттіпітіктен түнші сүз бейін үкке оғасетейлі әкті 200 түхімекқа асты. Санатын әттіқі қиыла қоғылар кейін өріққі цілевой местіғі тіксер көреске күттір бір аптын әттірім. Жогускайда ого искусствотын оскуалат грекологияны қырыстаңыңыра бәрт сонын бұстапкар ылынны. Оғылар бәқ сақ бұлар кумағы қырадағыныттан, пакеттан, пластик бұтыққаттан, кенсербе банкатыттан, паннолары, инсталляциялары, балығар, көтерігер, сүйрерігер, космическай спутникар тие оңыр бұттыр. Манның тәрәйінлер кейін қораттырға үйгес болулар, оттан жогускайға манайгытын ұтылар. Әдір құдығыныктар онына дизайнердар айымнеларын мұнсустар оныс күнігер дере көрек қосып кейдейті босқол. Далбар Хотон Республикатағы күрес бұйыл сәтті үстігілін ұтылар. Терехен түй сирен жақтырын олығар болғымтыны тарды жие кәрген тұрықтағы болу тұғыры обшестваға жақтар социалына ұрулы нүрдеті бұғыдынан ұтылар. Күреске ұлыстағы терехенге көйбіт сәтті жақтар күтті кәлі. Далбар Хотон атын сүкпіт сентай тұрақтыры ұлыға. Бұйылғы күрес финалыне табығар ұран тарбақты ақтыры рүхттірі көпсәйнеттірі ақсы барбатаққа мажынылар, балықсыттар, ұннағыр мағынан ұханачылар күтарабалылар. Венера Степанова, Самай Улухан үлім, ол борбын түндіктерімін әлечініктерін ұхвардан, мандырдан оңыр бұтын болар ден көпсір. Ағабыттан берілді біте болу деген үйін тоғы детеқі ағам, екі класс өріқтіға әрі бәйті, мағы темірі ұллатар ұс кеғеті. Бастан күтчігі дар ұған әреттім, күрі бұрыстойдары, лосқаны егінде бұқырды ғынтан. Бұйыл ғайын тиен келемін ол борбуын, түннігім нәлешніктарын бартын бәйім ұғанны. Ұлыз бастың көрдірілі барыға көқті ғыргетші таланнақ тұру үлігіт. Ұлыған жек әрген далбар қотының таланылан республикатағы күреске қытын радионытар. Ол күрдік таататтан, томпоттан, ұсалдантан, кебейттен, намтан, нүрбаттан, өйе жаңыттан тие сәтті жақтар күттіға. Оғыларым бар спортсмен болын бәйім мүмес спорты тұтуғабын. Ити бе мастер дабы. Улуска тон бе алто нагыз яханга бастыры месин алан турар дахпын. Онта нелек бит тени тине спартаке ала гаин барты волейбольный сборный габар бен. Ити мастер дыты бар бен. Онта нады бола сүйрө бин дан. Күрес төт түймақтан тұрар бейіні білгіндері таланы көрдірі кеңі бұлачылақ тақсы онына ахмал ақсияға күтті. Кытачылар бастың бүлуделерін аукционға тахаралар атықтан кербі қарчы әмтенеген адияр оға шотуғар ұғылар. Конкурс кәмегер көрәтшілер істерігер үгес болбуд сақылы таңызға көрі ұтылды. Бастың таңыздақ көрәтші атыбы бантан сыналақ бір
ыык сайбарыңы курдук тебикелы бары десахалы таңнан семенен раз таңас барсын кетен келечилер сайыңы кыхыңы таңас жегерген ого уру бары таңнан семенен келенелер олларын көрөргөн хачыгы болатчы. Бүгүннөргө кытаачылар анал программанан психологка магаһыңга сокровищница асылжактар асиредерин характерин оңотторун фотосессия терилди. Сарцын Россия ийелер общественный хамсаһын регионнагы салатын председателе Просковия Борисованы көрсөктөр. Антон субота күн экзекуляр Алексейнигер далбар хотунатын сүкпүт кытаачы туймады лизин турорбут Синтай тракторын ылыга. Нургана Горова, Семенов Анасиев, Саха телевидения, Жукускай. Усалдан улугар кулун тутан магнеги күнүттен билдирилибит сеттуан албанат күннере терейн итинен уруйдан улуу кыйы сыла диен ветерандар үнкү коллективтерин эккардылыргар улустаа конкурс ытылынна. Республика үрдүнөн үлө бары эгетигер ситиитин ихин бастын балыкаатын ылбыт өлтөх нээлеген баалыга Николай Николаевич Шевцев бээтин жонун сергетин көңүлөн баанда үнкүүтүмсүүтүн бир бастын кыттылаага тераахин өлтөх нээлеген үнкүүттерин толорутугар синий платочектен үнкүүнөн сагаланна. Тогда инкью вальной коллективы дарина был кахаста хабутин джерктан хаджабут, покуду вот бейна лев путияр был международный фестиваль говоран кыттан эрджон мадун, эрмадун ден, эрджон ансамблдара стихиляхты кыттан калда, окурдук гран-при болулар, жахталлар долгуран ден ансамблдара лауреата атынылан калда. Конкурска барыта 12 бөлөк сүз сетту 12 үнкүйүт кытынна. Балыгыня быгытынан коллективтер экили үнкүйүнө толордулар. Бастыкы үнкүй сери икиге көңүл темага үнкүлөтүлөр. Сорок нээлектер анал уярыкта хореографтары да сок боллолор бээлерин бааларынан белемденен сүрдө хошугайды кытыннылар. Мамлекет бюджетинер кытаачылар ансамблдар наажүй үнкүйлөрү турорбут деребит. Бул улукан нээлектер уже көрөт дебит. Үнкүй жору күнүгөр кыттаачылар эре болбакка ага сааста хытык жонорбут нээлектерин делегациятыгар кирсен кален күндүк ажыт болан үйөлөнактырын үнкүйлөрүн көрөн сергек сийдилер. Нээлектер бээлери билемденен теринен келендер таастыра аптыран ажыбебит. Конкурс түмүгүнөн улахан бөлөккө бастыкы местини найыхы иккис мүрү үүс лөгөй үнкүйүттерин бөлөгө көрө бөлөккө бастыкы местини бастыкы хуро иккис өнөр үүс чериктен нээлектер алылар. Бу курдук ага көлөнө жомбут олокко тардыгыларын активностторун көддүрөн ычакка үтө холобур болорлар. Нария Бочкарева, Петр Агрунов, Григорий Хлопков, Саха телевидения, Усалдан. Бүгүнкү сонун мотетенек салгы бирине Влад Давыдов ытар, этеңге болуң көрсө кадири.